langka bati ngajagoi dari limauan tuluruinyo jalan kamu aro ala ditampu kaset nomor 1 itu kamasuk nomor 2 Katorina kamande edi onde mande dangakan malah kami jo edi mande labayo iyo basonyo kami katarui basikola ka kota Padang kami kapai jo itu banak nyotu kini sinan manjawa mandekan duang onde nak kanduang upirina itu kato nanindak mungkin sajo cubo la pikirina kanduang korina yo la itu mana bisa kapai menyambung ke kota Padang tibo dia nak mungkin tu dona wah mandekan duang nak kan lakau laka tahu juo cubo la pia pandang bana di nak kandung cubo la calik kehidupan kami ora sona mungkin tu dona kandung jo apo biaya nak kasih kola cu itu kato mande di kosinan menjawab rena kamandenyo danga di mande kandung kami asal izin mande kami pai basikola izinkanlah mande kami kapai soal biaya mande jancame soal biaya mande jarusu itu kala tanggung jawab ambo soal biaya biala ambo ambo mande kama bayi ba itu katonyo sirina yo kabake mande kanduang komandanga kato namba itu la tahu mande caritonyo kok yo itu anak dina kanduang marilah kita turui nak boyong edi nyo tadi pai manolong ayakan duang malah kita turui nyo tampe karajonyo ojo itu anak kato mande lepai duo jo anak tu duo jorina mande pai indah lo lamoro antaronyo indah lo jauh nanyo 7 kain caruk panjang 9 lepuk tarampai di barando ko dari jauh lambe di jalan jauh basarang ampie jo apot tandoi nyola ampie batamu pamatang lanyo tampu batamu jalan lanyo 7 cuy turina ko bakawan cuy turina basahabat ko biala jauh turu ju tibori tampe buyong di sanang sekali ya tirina baru bakato mandeka ayahnya onde tuan dangakan bana aiko nang kawan karib anak kita banamu pi sirina jo itu kato mandeka ayahnya jadi apa sabab mangko di bawahnya kamari itulah tanyo di ayahnya inyo meminta izin tuma kabajalan izinkanlah anak kita kapai jo itu kato ka ayahnya
sainggo itu mande bakato nyotaru ikan yupi rina onde apa sarato mande izinkan kami pak kandung kami kepai basikola dape rancam apa secapenyo masalah biaya apa yang came biara ambo kama bayi bayi sekolah ambo bayi pulau sekolah edi ko nyampang edi pak dape basikola indak do lama perasaan ndak do sero do ambo basikola ambo jo inyo nyepak bayo kabati dojo inyo ambo mangko jadi ba itu wana katorina mandanga kato namba itu sanang sekali atiedi mandanga kato naco itu bapikir sinan ya edi kalau laba itu nak tarapa panditara mangko di bali koco itu kato sampaikan lasanang pulau hati kami co itu kato ayahnya de hari batambah tinggi yo hari tinggi kini lapatang candonyo hari yo babali orang kini babali dari sawatu nyo tuju ke rumah mandi lawarampe inyo samo jalan sarato mandi kandung inyo yo laidi najorina sarato ayasiedi latibo inyo di rumah mandi de hari bertambah patang yugo izinkan ambo mandi pai pulang itulah kato upirina lama minta izin nyoka pulang co itu bana nyokini masuk rape paretongan tadi buwe pajanjian nanjo edi masuk barisuk nyoka pai co itu bana sakutiko indalamu sesudah itu pulang rina ke rumahnya wabalik pulang di jalan jauh basarang ampieju latibo inyo di rumahnya rasana ngati natabado bago katibo ate rumah tibo nataba tampak lah dimandekan uangnya satu tampak dimandikan dorina tibo letanyo dari mandi dari mana sajo nak kau sari kini itu tanyo dia mandenyo onde mande dangakan bana ambo mencari tadi kawan ambo bertanyo wake inyo soal no sikola ambo kamanya buang cuy tu bana kato inyo sanang hati mandenyo sanang talabi mande kandung nana ala pulang cuy tu bana sekutiko di malo hati nak sanang lawa tamu tu mana nyo cari lawa suo tu mana nyo aga hari semalam itu hari malam tibo hari semalam itu pikir panjang boyong edi itu kato pangananyo ndak kamungkin inyo diarokan ndak kamungkin sajo inyo itu kini tampe tinggal aja leka bapisa
Cuy itu pangana badaninyo, ndak kemungkin sajo do tudo ko darinyo kasadonyo, gasakete tentu dari awa ado pulo. Cuy itu wana buyong edi. Bapikinyo sa malam-malam itu baso barisunyo lapai. Takana di buyong edi salarui salamu iko kaninyo lai tumaka manapun. Takana rinyo sakutiko nyambil tabungan madaninyo. Buka tabung gadang inyo nyoret etong pisi di dalamnyo ladape ongkosnyo kapai. Sanang sekali badan diri di malu hati nak kesanang lai badan indah membarekkan kawan cuy itu wana di buyong edi. Indah tabador sanang hati sejuk di dalam kiro-kiro. Hari batambah tu siang juho, hari siang itu tibo pajanjian nyokapai. Narina lama ambil oto nyokapai, basolapai badaninyo. Lari minta izin ke mande jo bapaknyo, la izin di mande jo bapak kandung pai larina dari rumah naik si Edi. Di jalan menunggu tanpa Edi tagak di jalan turun lau pirina dari oto. Oh udah supir oto singgan seorang kawan ambo tunyo tagak di jalan tu coy itu kato karang oto. Satu lah tampak buyong Edi turun sekali upirina. Sirina indah tabado sanang hati delai dape kawan basikola ba itu wana nyoto kini oto bajalan taruyu bajalan oto babali. Lanyo tinggan tuma pasatapan nyo tuju arah Indopuro. Sanang kamano dikatokan dari seorang kini labadu sanang sekali. Lati nangadi. Oto bajalan mata ruju tibo to di painan. Satu tibo itu di painan nari bertambah tinggi ju. Lalamu indah tu mari katokan kini larape kabatamu odiei. Lelape dari painan ditampu daerah Sisalido. Rasu ndak lama rodi enak dimakan dek lalamu bana ndak basu. Lelape dari Sisalido ditampu jalan Pasar Baru.
kini kola dapet makito ka basu rasuk ka mano kandung dolu Oto bajalan tariju capean kabatan tangi kori jalan usa kita bilang lati boto di padang satu lati boto di padang yo daerah rawang padang di sinanado rumah mande kete nyokan yo mande kete dari rina baranti yang boda di siko itu katonyo kapak sopir la turun ninyo di siko le di la 1 pulo turun ala la turun mada kaduonyo la turun ninyo nan baduo 1 la turun badan ninyo maka dia nala ndak kalamo lorolai ka dia tong oto lapai dari sinan nane di jorina nyola turun 1 la tibo di rumah ete nyoyo kanadi mande kandung nanado tinggal di rawang la turun nyo di sinan 7 rumah mande nyokini 1 la nyo 7 rumah mandela naik nyokate rumah sanangati natabado aku nakato ete tadi iko siya kolenan seorang koco itu wana kato enyo itu wana enyo batanyo bakerina onde te dangakan banai konang kawan karib ambo itu wana katonyo bakete ambo kapai menyambung samu nanjo enyo ko masu ambo ka SMA pulo badaninyo ko masu ambo mabesuka kana lain mungkin kana lain pulo enyo pai nampoknya ambo jo enyo nak bisa do dipisahkan ba itu kato pirina mandanga kato namba itulah sanang pulo ati ete la saju dalam kiro-kiro la tudai nyo bakato macam itu hari malam itu baru bakato buyong edi ete dangakan bana sabalun awak kaba malam sabalun awak lalu siko ranca batanyo awak dulu bakete lai ko ado risiko rumah tampe ambo kabakos tampe ambo manyo tampe tinggal cuy tuwana tanyo edi kabake etek soal itu nak barisuk pulo gitu etong cuy tuwana katu eteknya buwe samalam na malam kini lag malam larulu nak di rumahku itu kanado tampe tas yang nalata sadio tuma diete itu kato ete nyola sanang ati sie di hari malam itu nak tawado sanang ati basolai tape awak kawasi kola itu wana pikirannya nantat tabi itu wana nantakana nandiedi de untung kadia nalalai tercapai cito-cito ku untung baik kemudian